Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri hato'o kestaun ne'e ba jornalista, bainhira remata hato'o mensajen loron referendum 30 de agostu iha Farol, kuarta ne'e. Nia dehan sosa kareta ne'e hodi halo fiskalizasaun duké membru governu sira ne'ebé troka hela de'it kareta. Ha'u hakarak hatete de'it ba jornalista. Ha'u despezas supérfluas ha'u la apoia fatin. Mas ha'u hatene, ha'u lakohi konfunde ho ida despezas ke ho tujuan atu halo servisu, ho sira be osan tama bolsu. Ne'e la hanesan. Imi ema ko'alia buat ne'e, imi tama iha sira-nia narrativa. Tama sira narrativa só para, pronto, 65 deputados ne'e mak aat iha mundu liu. Ministru sira troka kareta dala hira, tidak. Ha'u-nia kareta ofisiál, tinan 17. 999. Entaun, uluk hanesan primeiru-ministru, ha'u la'o ida-ne'e. Kada tinan lima sosa kareta ba reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Maibé realidade, sira la tun ba terrenu hodi halo fiskalizasaun. Hatán ba kestaun ne'e, Mari dehan, se sosa kareta la tun, halo fiskalizasaun ne'e oin seluk, depende jestaun Parlamentu. Aleinde ne'e, deputadu sira mós lamenta ho asesór sira ne'ebé simu saláriu boot. Mari dehan asesór ne'e la'ós advogadu, maibé asesór ne'e fó nia paresér, nia informasaun ba xefe. Emerenciana Pinto, STL News.